Jhâ' rèng Madhurâ tanèyan bâr-lèbâr, tiap sèttong roma andi' tong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr ghâllu. È Jhâbâ dimma bâdâ sè andi' langghâr? Kata rèng Madhurâ, mè' pas saè ghâllu rèng Madhurâ, jâ. Barokah. Nèka sè èkaandi' rèng Madhurâ, Ka'. Ta' wet-ruwet. Teppa'na corona salaèn ruwet, Madhurâ ta' ruwet. Salaèn ngangghuy masker, kabbhi Madhurâ. Ta' masker lantè. Oh, ta' mon sapè, conga burung so'an nèko. Iyâ, mbâ' è Suramadu ta' ollè ka Sorbhâjâ. Polisina sè ètilang. Bi' polisi, iyâ, mbâ'. "Mau ke mana, Pak?" "Surabaya." "Sudah swab?" "Sampèyan sudah swab, Pak?" èko. Polisina sè ètanya'aghi. Iyâ, nyampit polisina. "Sudah." "Mana suratnya?" èko. Polisi sè ètanya'aghi sorat, Ka'. "Ya, ca'na polisi, ada di rumah, Pak." "Ya, padâ ma' kita andi' cèccè è bengko." Pas bâdâ remma' arèng Rampènang rè mon dâ' iyâ. Èsettop bi' polisi jhâlânna, paghâr è perempang. Padahal molang na'-kana' kènè' nèka cè' malarat, Ka'. Ghulâ mon dâ-padâ èsoro ngajhâr, èsoro ngajhâr na'-kana' TK, bân èsoro ngajhâr na'-kana' aliyah, haram ngajhâr na'-kana' aliyah bhâi. Arapa? Neng-enneng, neng-enneng mon aliyah jhuwa. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Mon sè kènè' rowa, bo, sala ta' di-mandi. Jhâ' 35 adâ' sè mandiya sakalè, arnyit bâuna. Èsoro jhâ' ènger, jhân sara. Na'-kana', jhâ' ènger, nyambit, "Jhâ' ènger, èko kana'." "Iyâ, jhâ' ènger." "Iyâ, kakè jhâ' ènger, jhâ' ènger." Sakellas ènger kabbhi, hadirin. Allah, lebbi zaman mangkèn bânnya' ta' begitu diperhatikan. Dan ghulâ miris ketika melihat pendidikan-pendidikan madrasah è daerah Bhângkalan. Mon mangkaddhâ ka SD ghi' lagghu, ya Allah, ghâjâ èladhinè, jhâ' èpandi'i, obu' èmènnya'è, èbeddhâ'i tè-potè. Lakè' ghi' èbeddhâ'i mon mangkaddhâ ka SD. Èsangowèn ghân 2.000 ghi' èterraghi bân sepeda. Rè'-narè' mangkaddhâ ka madrasah. "Bu', kemma, Bu', tang kalambhi bân sarong mangkaddhâ ka sakola'an?" "Sarè dhibi' lomari jongko' rèpot abâ' kombâ'â èko." Salomari bi' ana'na salongkar kabbhi, hadirin. Koccana sè èangghuy teppa' ka koccana ghutèna. Lebur kapan èpasang nyellem bân pèng-kopèng adâ'i. Èghibâ jhâlân ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu ombâ' koccana, dhi'. Èsalèt bân buku bi' ana'na dâ' iyâ. Sarong sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'na, naghin kolpet duwâ'. Tampè-tampè pas èghulung-èghulung, madhudhung dâpa' ghândhâdhâna, Ka'. Ajhâlân adâ' sè nerraghi, dâpa' ka tengnga jhâlân ngolosot, èghulung, èpaka attas polè. Mangkat polè, dâpa' ka bun tèmorra sakola'an, ngolosot, èpaka attas polè. Maso'a ka dâlem kellas, ngolosot polè sarongnga, èghulung, èpaka attas. Maso' ka dâlem kellas, karè ghulungnga bâriyâ ka bâbâ, dâ' pa-apana sakalè. Karè essèna duwâ' dhâr-ghâlendor dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ' ana' kakè rè, yu. Sala tor kadhâng sè nèka ta' èna-karèna, hadirin. Ta' èna-karèna. Kèyaè-kèyaè sè molang ka tatangghâ sè ma' onèng abhâjâng nèka, ya Allah, mè' ta' sowarghâ'â. Jhâ' rèngan è akhèrat, mè' pas ta' èbâdhina akhèrat. Jhâ' rèngan è dhunnya tor kadhâng ta' èna-karèna. Ta' langkong, Ka'. Dhân ghulâ serrèng pangajiyân nèka, dhân ghulâ masènga', ta' langkong. Ghulâ nèka mon pangajiyân, pas ghulâ èberri'in aqua rajâ. Pas kèyaè sekitar sè nemmonè pas èberri' aqua tengnga'an biyasa. Ghulâ makè arjhâng mon ta' kèng cekko'en ta' ngènom, Ka'. Ongghuwân. Ghulâ pas èberri'in aqua rajâ kassa lè. Pas sè nemmonè ghulâ èberri' aqua tangghungan kassa. Ghulâ mon ta' kèng cekko'en ta' ngènom. Èjâ-kajâ. Arapa? Lha, sè nemmonè ghulâ nèka kan biyasana sè èonjhâng ghuru ngajhina kassa, tatangghâ sekitar. Sèra ghulâ sè dâgghâ' èberri'in aqua rajâ, mè' ghuruna dhibi' èberri' aqua tangghung nèka lho. Kan mangkèn bânnya' tabâlik sanèka, wah, pangajiyân, marabu kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga. Abuh, mobil la, Alphard. Kalowar dâri mobil, "Thala'al badru alaina." Sala adungkeddan, ajuba'an, pas surban, enga' ghâddhâng rowa dâ' iyâ. Abuh, abâris kabbhi asalaman. Arebbhu' sè asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga. Kadhâri tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga, ghuru ngajhina sampè' èdâ'-èdâ' sokona, hadirin. Dhân ghulâ ngabâlâ, ta' kalèro ngormat ka kèyaè sè dâri jhâu. Kèng sènga' ngormat ka kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr ka kèyaè sè molang lip-alibhân, hadirin. Jelas? Èyatorè hormat kèyaè dhi kamma bhâi. La nufarriqu baina ahadin minhum. Kaulâ bân ajunan ta' dâ'-bidâ'âghi ulama sèra saos. Kèng sènga' hormat ka kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr ka kèyaè sè ngajhâr alif, sè ngajhâr abhâjâng kaulâ bân ajunan. Karna mangkèn nèka bânnya' taporop, Pak. Bânnya' taporop. Abâca la pola èkennèng bâlât, hadirin. Ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Bu, Kè Khori. Èngghi kèyaè ta' ponapa. Allah sè lo' tarèma, Ka'. Abâca la pola nèka urusan dhunnya akhèrat bân kèyaè nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè ampon molang, sè molja Kiai Haji Bukhari Muslim. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Latif Hasbullah, sè dâri Banyuanyar, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan Kiai Haji Muhammad Syahiruddin Amin, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan Kiai Haji Mas'udi bân sadhâjâ kiai sè laèn nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' onèng satu per satu, namon dâ' sadhâjâ ajunan sè ampon hadir sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat secara pribadi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, pemangku dhisa, beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, sohibul manzil, ajunan sè molja Kiai Haji Sudahri beserta seluruh jajaran majelis keluarga, tor jhughân sadhâjâ alumni sè hadir bân sadhâjâ muhibbin, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. Akadhiyâ Allah ta' perna ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ ajunan merupakan nè'mat paparèngnga Allah. Samoghâ'â nè'mat sè èparèngè ètambâi kalabân nè'mat sè lo' ghâ'-pegghâ', nè'mat dhunnya langkong-langkong nè'mat akhèrat, sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè hadir maso'a dâ' ka kalompo' sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Aponapa mè' kodhu bâdâ haul ghuru bân aponapa mè' kodhu bâdâ alumni? Ghellâ' secara lebar luas ampon èsampayaghi sareng ghuru kaulâ ajunan, Kiai Bukhari Muslim. Dân ghulâ coma nerrossaghina ponapa sè ampon èpadâpa' sè ghellâ' ampon samporna. Ma'lè ghâbây na'-ghenna', dhâddhi let-saleddhâ ghulâ mangkèn nèka. Sala let-saled pas ghi' dâtengnga dhi-budhi, karna èteppa'è macet, dhâddhi ta' langkong manabi dân ghulâ dâpa'a lambat. Tapè mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka'-kanto ngadâ' ghâllu. Kenapa harus ada haul? Aponapa mè' kodhu bâdâ alumni atau persatuan atau reunian? Sè partama, dân ghulâ abahas haul, hadirin. Manabi mengacu kepada beberapa hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ghulâ bângal nyaksè'è Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Lianto ka'dinto termasuk min ahlil jannah, termasuk essèna sowarghâ. Aponapa mè' saka'dinto? Ngèrèng perhatikan suatu hadis, sè hadis nèka masyhur. È ka'dimman acara orèng sèdhâ pastè hadis nèka èbâca biyasana. Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi saka'dinto. "Idza mata ibnu Adam," wa fi riwayah, "Idza matal insan, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Mon è rampènang nèka bâdâ orèng adhingghâl omor, maka inqata'a amaluhu, amalla orèng nèka pegghâ'. Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, "Wa la yanqati'u amalu ghairih." Sè pegghâ' nèka amalla sè sèdhâ, mon amalla orèng laèn ta' pegghâ'. Mangkana Ahlus Sunnah wal Jamaah pagghun ngèrèm ghânjhârân, karna sè ènyata'aghi hadis nèka sè pegghâ' amalla orèng sè, orèng sèdhâ nèka ta' bisa aghâbây ghânjhârân, sè nèka maksodda. Tapè bâdâ illa marèn nèka. Illa min tsalats. Dhâddhi pegghâ' kecuali bâdâ tello' amal, sè tello' amal nèka ta' pegghâ'. Orèngnga sèdhâ amalla pagghun bâdâ. Orèngnga ta' alako kèng ghânjhârânna pagghun ta' ambu, èkèrèmmaghi dâ' ka alam barzah, hadirin. Ponapa sè tello'? Sè partama, shadaqatin jariyatin, sadaka sè aghili. Nomer dua, au ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè amanfaat. Sè nomer tello', au waladin shalihin yad'u lahu, andi' ana' soleh, ana' soleh ka'dinto sè adu'aaghi. Sebagian ulama menafsiri hadis ka'dinto, "As-shalih laisa biqayyid." Ana' nèka mon adu'aaghi ta' osa soleh, makè ana' ahli maksiat, mon rèng towa èdu'aaghi, rèng towa nèka salamet. Bân ghânjhârânna pagghun aghili. Dhâddhi, sadhâjâ orèng sèdhâ nèka ta' bisa andi' kalakowan ghânjhârân, kecuali tello' nèka, lho. Sè ta' kèra pegghâ', orèngnga sèdhâ ghânjhârânna pagghun aghili. Orèng sè andi' sodako sè sodakona jariyah, orèng sè andi' èlmo èlmona sè manfaat, orèng sè andi' pottra pottrana ka'dinto sè soleh bân adu'aaghi dâ' ka orèng seppona. Lah, ternyata Kiai Lianto ka'dinto, ngghi, fotona. Kiai Lianto ka'dinto mangkèn sè tello' nèka andi' kabbhi, hadirin. Kaulâ bân ajunan ta' kèra sè pas andi'â tello' nèka arampè. Kèng Kiai Lianto ka'dinto tello' nèka andi' kabbhi. Sè partama, mari kita bahas. Pahala ghânjhârân sè ta' pegghâ' ka'dinto, sè partama, shadaqatin jariyah. Sodako jariyah nèka bi' ulama ahli hadis ètafsèrèn, ai al-waqfi. Sè èkoca' sodako jariyah ka'dinto wakaf. Au masaddal wakaf. Kalau bukan wakaf atau sesuatu yang menempati tempatnya wakaf. Ponapa? Sesuatu yang sifatnya jihatul am, bersifat umum meskipun ta' èwakafaghi. Napa wakaf nèka? Tanana masjid. Napa wakaf nèka? Tanana kobhurân. Napa wakaf nèka? Jhâlân. Karna wakaf nèka syaratnya harus ta' munqati akhir. Dhâddhi kodhu sampè' budiyân kodhu mu'abbad wakaf. Nè mangkana neng bab kitab wakaf nèka kodhu ta' munqati awal, ta' munqati ausat, ta' munqati akhir. Dhâddhi wakaf nèka kodhu bâdâ sè narèma, kodhu bâdâ sè alanjuttaghi bân sampè' budiyân pagghun ta' ghâ'-pegghâ' kaghuna'anna. Mangkana kodhu bhârâng sè bisa sampè' kiyamat. Mangkana mon roti lo' bisa èwakafaghi, polana èsabâ' saarè bi' bilis èpatadâ'. Mon tana ollè wakafaghi, anapa? Polana tana ka'dinto ta' munqati akhir, tana nèka sampè' bilâ'â pagghun. Nyombhâng ka masjid, ajunan nyombhâng tana, lho, kaulâ abahas tanana nèka. Mon abahas bângonanna dhâggi' laèn, bângonan nèka kapan bângonan dhâggi' èrobah, èrenovasi polè, ghânjhârânna bisa ambu. Kèng mon tana, hadirin, sè èwakafaghi bi' sampèyan, maka ghânjhârânna tana ka'dinto, salama dhunnya ka'dinto ghi' bâdâ, tana sè èghâbây masjid, ghânjhârânna aghili dâ' ka orèng sè nyombhâng dâ' ka tanana masjid nèka. Mangkana ajunan, mon bâdâ pembangunan masjid, sampèyan obâng ta' andi' bânnya', terros bâdâ orèng abângona masjid pas ngobângna tana, makè 50.000 nyabbhur ka tana nèka. Ya' kè, engko' nyabbhurâ 50.000 ka pamellèna tana, jè. Ma'lè engko' andi' bâgiyân è tana wakaf, jè. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sèdhâ aghili ka kobhurân. Ya, jhâ' la 50, Ka', nè'-kènè' nyapcap rowa. Ya, 50. Mènta dâ' remma sampèyan. Ya, coma makè la nyapcap mon ta' bu-ambu sakalè, jhâ' makè bâto colbeng teppanè cap-capan aèng mon ta' bu-ambu sakalè. Èngghi napa èngghi? Lha mon mampuna 50. Atau sampèyan bhunten tanana lo' paraddhu ka masjid otabâ nyombhângnga ka masjid ta' bisa. Kèng sampèyan andi' tana è pèngghir jhâlân, pas mangkèn jhâlân èparajâ'ânna. Dâ'-adâ'eng jhâlân coma buwâ' sepèda, rencana mobil terro èpamaso'a terro èparajâ'ânna. Pas tanana sampèyan èsombhângngaghi satengnga mèter, lanjhângnga 15 mèter. Selama jhâlân nèka ghi' dhâddhi jhâlân, hadirin. Selama ghi' èangghuy jhâlân, maka sabbhân arè ghânjhârânna aghili ta' bu-ambu dâ' kaulâ ajunan. Mala orèng nyombhâng ka jhâlân nèka duwâ', Ka', faèdana. Sè partama, sampèyan andi' sodako jariyah. Sè nomer duwâ', sampèyan tanana sajân larang. Bi-lebbi kapan èparajâ'ân pas èaspal, lambâ' tanana sampèyan arghâ nèng 30 juta, mon èteppanè aspalan dhâddhi 150, kor bâdâ sè mellè. Yâ, makè 150 mon dâ' sè mellè. Tapè secara akal pastè jân larang. Kèng toro kadhâng, Ka'. Urusan jhâlân nèka mon è compo' ghulâ, èman sè èsombhângngaghina. Nèka è compo' ghulâ, mon è kanto ca'èpon sara'an bân sè è Bhângkalan. Ca'èpon, ghulâ padâ ta' onèng, ca'èpon. Ngopo? Pas kèng sabâ, ètembughâ èbâghiyâ ka tana, jhâ' toro kadhâng èpalpal è bâbâ ma'lè jhâlânna jân kènè'. Nèka sè è Bhângkalan, è kanto alhamdulillah tadâ' bidhâna. Ella dina jhâ' ajerrèng, tako' engko' sè èpènthong è bâbâ rèya. La torèngen kangen. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, è dhâlem bab masalah nèka. Wakaf, otabâ bânnè wakaf. Jhâlânna nèka enten ta' èwakafaghi. Kèng sadda masaddal wakaf. Menempati tempatnya wakaf. Anapa? Pada jihatul am. Terros pada mu'abbad, pada untuk saabidda ta' èghu-ganggu polè. Dhâddhi orèng sè andi' kalakowan sombhângan padâ bân ghi' bhuru, ka'dinto andi' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ', hadirin. Mungkin nyombhâng ka yatim, nyombhâng ka janda, nyombhâng ka rèng mèskèn, kassa nyamana bânnè jariyah. Sè kotak sodako jariyah ka'dinto kodhu parkara sè mu'abbad. Mangkana, sodakotin jariyah nèka bi' ulama ahli hadis ètafsèrèn al-waqfi, kodhu wakaf, otabâ makè bânnè wakaf parkara sè menempati tempatnya wakaf. Andi' tana, bi' sampèyan èsiapaghi untuk kobhurân. Lo' èwakafaghi bi' sampèyan, lo' èwakafaghi. Kèng tana nèka èomomaghi, sapa bhâi sè ngoporaghi, èyatorè. Maka selama kobhurân èkennengngè, selama bâdâ kobhurân, ghânjhârânna aghili dâ' kaulâ ajunan. Nèka sè partama. Kaulâ mangkèn atanya'a. Kiai Lianto ka'dinto merupakan pendiri Lembaga Pendidikan Miftahul Bustanul Ulum. Èngghi. Kaulâ atanya, nèka madrasah, ta' èngghi, Ka'? Madrasah nèka sè èghâbây tanana bânnè dhiddhi' nèka, lanjhâng nèka. Kaagunganna sèra nèka, kaagunganna Kiai Lianto. Bân madrasah nèka pastè mu'abbad, hadirin, pastè saabidda. Dan kaulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ madrasah pas èobâ dhâddhi roma. Kèng mon madrasahna ghu'-lagghu' korang lanjhâng, romana sè èobâ dhâddhi madrasah. Jelas? Sakalè madrasah, nèka pagghun madrasah mèngghi bilâ, hadirin. Dan kaulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ madrasah bi' kèyaè pas èobâ dhâddhi dâlem. Kèng mon korang tempat ghu'-lagghu' toro kadhâng dâlemma kèyaè èbhungkar èghâbây madrasah sakalè, kèyaè ngallè ka sè budiyân, hadirin. Torè, kaulâ atanya. Madrasah ka'dinto mungkin lakar bânnè wakaf, umpama. Tapè makè ta' èwakafaghi ka'dinto. Ketika èghâbây madrasah, dâri lambâ' pertama kali èbângon dhâddhi madrasah, sampè' arè kèyamat salama madrasah ghi' ètempatin ngajhi, ètempati ajhâr, ghânjhârânna aghili ta' bu-ambu dâ' ka almarhum Kiai Haji Lianto, hadirin. Amin, Allahumma. Torè, dhâddhi mon abhâsa salamet, pas lo' salamet dâ' emma, Ka'. Enten ta' alako ibadah è dâlem kobhur nèka. Kèng kellas sèttong 50 orèng na'-kana' ajhâr. 50 ghânjhârân aghili ka Kiai Lianto nèka dâri kellas sèttong. Kellas duwâ' 100 orèng. Dâri 100 orèng nèka aghili ghânjhârânna kabbhi ka Kiai Lianto. Bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ili. Kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna orèng sè ngajhi. Kellas sèttong nadhoman. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani dzaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun. Sè èbâca dhâddhi ghânjhârân, ghânjhârânna aghili dâ' ka kèyaè, padahal ghi' ta' ngajhi, ghi' anadhoman ampon mèlo ghânjhârân. Kellas duwâ', nadhoman polè, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Aghili kellas duwâ'. Ghânjhârânna kakè liyanto. Kellas tello', nadhoman kèya. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Aghili dâri kellas tello'. Kellas empa', "Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimaddin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudhamma fatmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi." Kellas lèma', abu, lebur nadhomanna kellas lèma', jhâ' rajâ. Polana ustad ta' lem dâteng, pas negghu' cèthok, negghu' cantèng, negghu' ebbak, ongghâ ka attas bangku, pas èdhâr-jendhâr. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillah khaira maliki, musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kèyaè ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ, kasabâ. Yâ, mon ngobu sapè ta' èngarè'aghina. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, selama kegiatan KBM, kegiatan belajar mengajar, èghuna'aghi, hadirin, èghuna'aghi, maka aghili ghânjhârânna. Mangkana, mon kaulâ bân ajunan, ma' èlang ibuna. Yâ, bâdâ merconna, polana ètabbhu napa ghi' ibuna? Cik, cik. Mangkana, hadirin, kaulâ bân ajunan, torè, kaulâ bân ajunan sè peduli, kaulâ bân ajunan sè nèser, kaulâ bân ajunan sè asambhung. Pendidikan ini kita jaga bersama-sama. Apa-napa? Karena kalabân ajâgâ pendidikan kaulâ bân ajunan, ajâgâ ghuru kaulâ ajunan sè bâdâ è alam barzah. Jhâ' sampè' pegghâ', bânnè coma tugas tanggung jawab Ki Sudahri selaku pottra bân keluarga, tapi tugas kaulâ bân ajunan selaku alumni, hadirin. Apa-napa sabâb? Kaulâ bân ajunan dhâddhi alumni sè ngartè èlmo ghârâ-ghârâ lambâ' èmolang sareng Kèyaè Haji Lianto. Mangkana, mon kaulâ bân ajunan ka'dinto terro paghun asambhung, torè pendidikan ka'dinto, kadhi napa nasibbhâ kaulâ bân ajunan sè ngarèna? Artèna, jhâ' sampè' alumni nèka pottrana ta' abâli polè ka kanto. Secara sistematik dan neraca, sakola'an nèka kodhuna jân taon kodhu jân bânnya', Ka'. Anapa? Karena alumni ambu pas andi' ana' tello'. Mon tello' èbâ' kanto kabbhi. Mon sè lèma' ana'. Pas bâdâ sè pètto' rowa. Dhâddhi jân taon kodhuna nèka kodhu jân bânnya'. Mas'ala kèng lastarè dâri ka'dinto dhâggi' èyallè dâ' ka pendidikan sè laèn, yâ torè kèng saten-bhuntenna sabâ' ka kanto ghâllu pottrana kaulâ bân ajunan. Apa-napa? Ma'lè kaulâ bân ajunan ta' pegghâ' sambhungan kalabân ghuru. Sambhungan nèka sè penting. Kèng karo bânnè sambhungan ètto', nomer sèttong parlo sambhungan, sè nomer duwâ' parlo sombhângan. Yâ, mon karo sambhungan, mon karo asambhung, mon ta' asombhâng. Bhender? Lha sè ngurus madrasah nè mon bânnè alumni sèra, hadirin. Sampèyan coba tèngalè pondhuk-pondhuk rajâ è Jhâbâ kassa. Yang membangun pondok pesantren sampè' lantai lima. Sè lao' ètambâi tana polè, nyengghu keluarga dâlem sè ngobângè kassa. Bânnè alumni sombhângan, Ka'. Yâ, sesuai kemampuan, jhâ' dengan kemampuan ta' dhâ-padâ, Ka'. Masalah kèng mampu bânnya', yâ atorè bânnya', mampu dhiddhi', yâ dhiddhi'. Ompama bâdâ sè lo' nyombhâng, ta' osa ca'-koca'è, jhâ' kemampuan tiap orèng ta' dhâ-padâ. Sè mampu nyombhâng, ompama bâdâ sè lo' nyombhâng, ta' osa ghighiri. Karena sè lo' nyombhâng belum tentu èman, bisa saja kèng cerrè'. Dhâddhi, saten-bhuntenna ikut andil. Mangkana, kaulâ bân ajunan kalabân ngurus pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, maka kaulâ bân ajunan nonjhu'aghi asambhung kalabân ghuru kaulâ bân ajunan Kèyaè Lianto, hadirin. Karena kalabân pendidikan èpaterros, nèka tabunganna Kèyaè Lianto sampè' mangkèn ka'dinto ta' kèra pegghâ' ghânjhârânna aghili. Kalabân èjâgâ pendidikan bersama-sama, kaulâ bân ajunan napa-napa polè sempat adu'aaghi. Ompama loppa sampèyan ta' adu'aaghi, sampèyan ampon ngaghungè sombhângan dâ' ka ghuru kaulâ bân ajunan untuk paghun asambhung bân untuk adhâddhiyâghi ghuru kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân saè. Sajân tèngghi dârâjhâddhâ, sajân tèngghi dârâjhâddhâ è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi mangkana mon abahas salamet, pastè salamet. Jhâ' dengan nèka andi' sodaqoh jariyah. Nèka madrasah nèka, tana nèka ghâdhuwânna kèyaè. Bi' kèyaè èghâbây madrasah, hadirin. Mon èkèr-pèkkèr ghulâ bân sampèyan, ta' èman tana lanjhângnga nga' nèka ghâbây sakola'an. Teppa' ghulâ bân sampèyan ta' ghâbây toko bhâ, Ka'. Mon nga' nèka lanjhâng, bisa ghâbây pangolaghân, Ka'. Èngghi, kan? Lebbi pèngghir embong nèka, tapè bhunten. Orientasinya kèyaè dhimèn bânnè sè ka'dinto. Karna sè èpèkkèr bânnè coma urusan dhunnya, sè èpèkkèr kaulâ bân ajunan bhâkal abâliyâ ka akhèrat. Mon bânnè kèng ta' mèkkèr akhèrat, haram èman, hadirin. Tana nga' nèka, jhâng-lanjhâng, pèngghir embong, pas èghâbây sakola'an. Dhâddhi napa sakola'an nèka? Kan èngghi. Tapè sè èpèkkèr kèyaè lambâ' nèka bânnè sanèka, hadirin, sè èpèkkèr nèka akhèrat. Pon, pertama. Sè nomer dua, kèyaè ka'dinto ngaghungè sè nomer dua. Sè pertama, shadaqatin jariyah, Kèyaè Lianto nèka andi'. Sè nomer dua, au ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè amanfaat. Ma' èpangghi jhâ' èlmona manfaat. Èlmo manfaat nèka bâdâ dua, hadirin, tandhâna. Sampèyan mon terro onènga, èlmo manfaat nèka enga' napa? Dua, sè pertama èlmo manfaat nèka al-amal bihi, sè nomer dua wan nasyru bihi. Mon sampèyan andi' èlmo èamallaghi, tao jhâ' haram, haram èjhâuwin, tao jhâ' wajib, ka wajib jhâ-ngajhâ. Terros wan nasyru bihi, pas èbâghi ka orèng laèn, salebbina èangghuy dhibi', bisa èbâghi ka tatangghâ, bisa èbâghi ka pottrana orèng laèn. Ka'dinto tandhâ èlmo nèka kèng manfaat. Ghulâ atanya, Kèyaè Lianto manfaat napa ta' manfaat èlmona? Bânnya' sè ngajhi, bânnya' sè ajhâr, bahkan bânnya' èlmo-èlmo sè ajunan dâ'-adâ' ta' onèng abhâjâng, pas onèng abhâjâng. Sè ta' onèng ngajhi, pas onèng ngajhi. Setiap ajunan abhâjâng, setiap ajunan ngajhi, napa-napa polè Kèyaè Lianto èkhosos bi' panjhennengngan. Jhâ' khosos Kèyaè Lianto, ta' èkènga'è bi' ajunan. Ghânjhârânna bhâjângnga ajunan pagghun aghili ka Kèyaè Lianto. Apa-napa? Karna ajunan sè onèng abhâjâng, Kèyaè Lianto lambâ' sè ngajhâr bân sè molang ajunan sampè' onèng abhâjâng. Allahu Akbar kabira. Subhanallahi bukratan wa asila. Sè dâ' iyâ lambâ' ro. Èngghi napa èngghi? Sèra sè molang Kèyaè Lianto, hadirin. Padahal molang na'-kana' kènè' nèka cè' malarat, Ka'. Ghulâ mon dâ' padâ èsoro ngajhâr, èsoro ngajhâr na'-kana' TK, bân èsoro ngajhâr na'-kana' aliyah. Haram ngajhâr na'-kana' aliyah, bhâi. Arapa? Neng-enneng, neng-enneng mon aliyah jhuwa. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Mon sè kènè' rowa, bo, sala ta' di-mandi. Jhâ' 35 adâ' sè mandiyâ sakalè, arnyit bâuna. Èsoro jhâ' ènger, jhân sara. Na'-kana', jhâ' ènger, nyambit, jhâ' ènger èko kana'. Iyâ, jhâ' ènger, iyâ, kakè jhâ' ènger, jhâ' ènger, sakellas ènger kabbhi, hadirin. Allah, lebbi zaman mangkèn bânnya' ta' begitu diperhatikan. Dan ghulâ miris ketika melihat pendidikan-pendidikan madrasah è daerah Bhângkalan. Mon mangkaddhâ ka SD ghi' lagghu, ya Allah, ghâjâ' èladhinè, jhâ' èpandi'i, obu'i, mènnya'è, èbeddhâ'i tè-potè. Lakè' ghi' èbeddhâ'i mon mangkaddhâ ka SD. Èsangowèn ghân 2.000 ghi' èterraghi bân sapèda. Rè'-narè' mangkaddhâ ka madrasah. "Bu, kemma, Bu, tang kalambhi bân sarong mangkaddhâ ka sakola'an." "Sarè dhibi' lomari jhâ' engko' rèpot abâ' kombâ'â, ko'." Salomari bi' ana'na salongkar kabbhi, hadirin. Koccana sè èangghuy teppa' ka koccana ghutèna. Lebur kapan èpasang nyellem bân pèng-kopèng adâ'i. Èghi bâ' jhâlân ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu emba' koccana, dhi'. Èsalèt bân buku bi' ana'na dâ'iyâ. Sarong sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'na, naghin kolpet duwâ'. Kan tampè-tampè pas èghulung-èghulung, madhudhung dâpa' ghândhâdhâna, Ka'. Ajhâlân adâ' sè nerraghi, dâpa' ka tengnga jhâlân ngolosot, èghulung, èpakaattas polè. Mangkat polè, dâpa' ka bun tèmorra sakola'an, ngolosot, èpakaattas polè. Maso'a ka dâlem kellas, ngolosot polè sarongnga, èghulung, èpakaattas. Maso' ka dâlem kellas, karè ghulungnga bâriyâ ka bâbâ, dâ' pa-apana sakalè. Karè essèna duwâ' dâr ghâlendor dâ' iyâ. Ca' ghellâ' ana' kakè rè, yu. Haram ghulâ mon dâ-padâ kèng soro ngajhâr, ango' ngajhâr aliyah ghulâ, Ka'. Ango' ngajhâr mahasiswa, sapora. Dan ghulâ toman maso' neng mahasiswa selama kurang lebih 5 taon. Buh, lebur mon ngajhâr jâ-rajâ nèka. Ghulâ ngèbâ buku, "Anak-anak, silakan tulis di papan." Ghulâ ghi' ka kantorra. Tolès è papan, kantor ghulâ dung-tèdungan. Dateng, "Sudah selesai?" "Sudah, Pak." "Baik, untuk penjelasannya kita ketemu di minggu yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cè' nyamanna. Mon ngajhâr na'-kana' kènè' jâ sè rèpot, Ka'. Kana' tolès, "Ta' tao, Pak, kakè ta' tolès, Tat." Ghulâ lagi nolès. Adu, kapan nolès, Pak, di budi? "Tat, tat, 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 cè, tat, tat." Kaèrèngan, "Tat, cè, tat, tat." Sèttong nyambit, "Ta', Ustad, cè, tat, cè, rajâna èko." Adu, jhâ' ghutthu ako bi' ghulâ. Abuh, bânnè ta' malarat molang sampèyan lambâ' ghi' kènè', èngghi sampèyan mangkèn jâ-rajâ. Mè' ta' aghiliyâ ghânjhârânna, hadirin. Malarat ngajhâr sampèyan nèka. Alif tadâ' nattona, ba' sèttong è bâbâ. Baca, Cong. Alif adâ' kotona, ba' tèdung è sabâ. Abu, ghulâ èberri'in mahasiswa 100. Èberri' na'-kana' TK sè nè'-kènè'an ngajhâri nga' madrasah kanto sè èberri'in 10, ngala' sè 100 ghulâ, Ka'. Èngghi. Abu ta' kowat ghulâ. Kèng Kèyaè lambâ' nèka sabbhâr, hadirin. Bayangkan, ya Allah, ca'na ghulâ Kèyaè lambâ' nèka sabbhâr luar biasa. Ngajhâri nga' nèka, nèka tadâ' ponapa lambâ', adâ' ghâji, adâ' pèssè, Ka'. Mon na'-kana' mellèng èseltè', Abu, èkabâlâ ka rèng towana. Tapè nèka è Bhângkalan, èongghâi, Ka'. È Bhângkalan, mon è kanto kan cè' padâna, Ka', èngghi. Allah, kèng mandhâr ètarèma sadhâjâ amalla kèyaè liyanto lambâ' sè molang sampèyan rat-malarat. Mandhâr ètarèma, hadirin, mandhâr ètarèma. Salator kadhâng sè nèka ta' èna-karèna, hadirin, ta' èna-karèna. Kèyaè-kèyaè sè molang ghâ-tatangghâ sè maonèng abhâjâng nèka, ya Allah, mè' ta' sowarghâ'â. Jhâ' rèngan è akhèrat, mè' pas ta' èberri'in akhèrat. Jhâ' rèngan è dhunnya tor kadhâng ta' èna-karèna. Ta' langkong, Ka'. Dhân ghulâ serrèng pangajiyân nèka, dhân ghulâ masènga', ta' langkong. Ghulâ nèka mon pangajiyân, pas ghulâ èberri'in aqua rajâ. Pas kèyaè sekitar sè nemmonin pas èberri' aqua tengnga'an biyasa. Ghulâ makè arjhâng mon ta' kèng cekko'en ta' ngènom, Ka'. Ongghuwân. Ghulâ pas èberri'in aqua rajâ kassa lè. Pas sè nemmoni ghulâ èberri' aqua tangghungan kassa. Ghulâ mon ta' kèng cekko'en ta' ngènom. Èjâ-kajâ. Arapa? Lha, sè nemmoni ghulâ nèka kan biyasana sè èonjhâng ghuru ngajhina kassa, tatangghâ sekitar. Sèra ghulâ sè tèghâ èberri'in aqua rajâ, mè' ghuruna dhibi' èberri' aqua tangghung nèka lè. Kan mangkèn bânnya' tabâlik sanèka, wah, pangajiyân, marabu kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga. Abu, mobil la, Alphard. Keluar dari mobil, "Thala'al badru alaina." Sala adungketan, ajuba'an, pas surban, enga' ghâddhâng rowa dâ' iyâ. Abu, abhâris kabbhi asalaman. Arebbhu' sè asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga. Kadhârin tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga, ghuru ngajhina sampè' èdâ'-èdâ' sokona, hadirin. Dhân ghulâ ngabâlâ, ta' kalèro ngormat ka kèyaè sè dâri jhâu. Kèng sènga' ngormat ka kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr ka kèyaè sè molang lip-alibhân, hadirin. Jelas? Èyatorè hormat kèyaè dâri kamma bhâi. "La nufarriqu baina ahadin minhum." Kaulâ bân ajunan ta' adâ'-bhidâ'âghi ulama sèra saos. Kèng sènga' hormat ka kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr ka kèyaè sè ngajhâr alif, sè ngajhâr abhâjâng kaulâ bân ajunan. Karna mangkèn nèka bânnya' taporop, Pak. Bânnya' taporop. Abâca la-pola èkennèng bâlât, hadirin. Ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Khori. Èngghi kèyaè ta' ponapa. Allah sè lo' tarèma, Ka'. Abâca la-pola nèka urusan dhunnya akhèrat bân kèyaè nèka. Mangkana sampè' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, kèyaè nèka padâ bân orèng towa, bahkan ghi' lebbi kodhuwân kèyaè èhormatin. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Innama ana mitslul walidi li waladihi bi an yaqsuda inqadahum min naril akhirah wa hum asad." Ay, wa huwa asad. Kami ini para pendidik, kata Nabi Muhammad, berposisi sebagaimana orang tua kepada anak-anaknya, yang tugas kami adalah untuk menyelamatkan dari api neraka. Orèng seppo nèka masalamet dâri apoy dhunnya, tako' ana'na nglabu, tako' ana'na taobbhâr, kèyaè bânnè apoy dhunnya sè èpèkkèr, apoy akhèrat. Rèng towa sè èpèkkèr tako' bhâdhânna ana' koros, tako' korang ngakan. Sementara kèyaè sè èpèkkèr tako' santrè ta' andi' èlmo, tako' ta' abhâjâng. Rèng seppo ka'dinto mabeccè' bâddhâ, sementara ghuru ka'dinto mabeccè' èssè, hadirin. Mangkana èkoca' murabbir ruh ka'dinto kèyaè. Sè mabhâghus erruh, sementara rèng seppo nèka murabbil jasad, rèng seppo ka'dinto sè arabât bhâdhân kaulâ ajunan. Kamma molja, molja'an ghuru, Ka'. Padahal mon malarat, malaratan rèng seppo aslina. Rèng seppo binè', kan rèng seppo binè' nèka ngandung, kan rembi', kan nyosowè, kan malarat nèka ghi. Kèng mon apolong bân kèyaè kala, apa-napa? Polana kèyaè ka'dinto sè èpèkkèr bânnè urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat. Rèng seppo nèka sè èpèkkèr tako' ana' bi' apoy dhunnya, sementara ghuru sè èpèkkèr tako' bi' apoy akhèrat. Pramèla ka'dinto, hadirin. Kalabân apolong mangkèn ka'kanto. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan bâdâ sambhungan kalabân kèyaè, bân samoghâ'â sadhâjâ amal-amalla kèyaè èpadâpa' sareng Allah kalabân samporna, baik yang berupa sedekah jariyah otabâ ilmun yuntafa'u bihi, èlmo-èlmo sè amanfaat sampon èmolang, aghili abâli dâ' ka kèyaè polè kalabân samporna. Amin, Allahumma. Lah, sè nomer tello' kèyaè ka'dinto andi' aw waladin sholihin yad'u lahu. Dhâddhi kèyaè nèka tello' nèka andi' kabbhi, sodaqoh jariyah andi', èlmo sè manfaat andi', sè nomer tello' aw waladin sholihin yad'u lahu, na' poto, na' poto sè adu'aaghi. Kè Lianto nèka bâdâ pottrana ghi. Ngaghungè pottra. Nèka ka andi' kabbhi, ghulâ bân sampèyan sè tello' nèka kamma sè andi'? Torè, sodaqoh jariyah ta' andi'. Ilmun yuntafa'u bihi atau ilmin yuntafa'u bihi, ta' andi'. Waladin sholihin yad'u lahu, ana' ghulâ bân sampèyan ta' ètemmo dâ' remma, jhâ' soleh, jhâ' enjâ'. Iyâ bâdâ sè soleh nyamana. Tapè Jum'at mangkat dhi-budhi molaè adâ' sandal ngèco' sè ghântengan. Makè nyamana soleh mon ngajhi potton ca'na pola. Terros, ghulâ bân ajunan kadhi napa? Sanèka hadirin. Mangkana bi' ghulâ kabâlâ, ana' mè' parlo èholè mangkèn. Ngaholè kèyaè ka'dinto bânnè onto' masalamet kèyaè. Dan ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman. Ghuru kèyaè èholèn ka'dinto belum tentu tujuannya untuk menjadikan kèyaè ka'dinto salamet è alam barzah. Karena kèyaè ka'dinto ampon jelas salamet. Dâri hadis ghi' bhuru sè tello' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ', dan ghulâ bhâkal nyaksè'è kèyaè Lianto ka'dinto tamaso' min ahlil jannah. Amin. Ma' parlo èholèn, hadirin. Ngaholè orèng matè nèka bânnè sadhâjâ niyatta onto' masalamet sè sèdhâ, hadirin. Bâdâ tello'. Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim. Rèng matè mè' èdu'aaghi, sè partama, ala annallaha an yaghfira lahum, sè sèdhâ polana rajâ dhusa, ma'lè dhusana èsapora. Nèka kalompo' ghulâ bân sampèyan. Sè nomer duwâ', wa yu'li darajatihim, sè sèdhâ nèka ta' andi' dhusa, mè' èholèn. Jhâ' ta' andi' dhusa, ma'lè dârâjhâddhâ naè', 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 naè'. Sèra contona, na'-kana' kènè'. È rampènang nè mon na'-kana' kènè' dâpa' omor kan èholè kan? Tatangghâna ngoca', "Mè' èholè, Lè', jhâ' nganang ta' andi' dhusa ghi' nengngan." Dinah lessa kapèkkèran, "Tang ana' rè lo' kèra mènta sangkolan tana budiyân." Èholèn. Anapa? Ma'lè dârâjhâddhâ ana' nèka tèngghi. Karna mon ana' dârâjhâddhâ tèngghi budiyân, ka'dinto hadirin, sowarghâna rèng towa noro' tèngghi. Karna rèng towa sè andi' na'-kana' matè ghi' kènè', rèng towa nèka bhâkal èpamaso' sowarghâ èpanoro' ana'na budiyân. Ca'èpon sèra? Kanjeng Nabi sè adhâbu, bâdâ sahabat andi' ana' sèdhâ, bi' Kanjeng Nabi pas èentarè sambi èosar bâuna. "Afala tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Kakè ta' sennengnga, yâ, mon kakè budiyân jhâ' entar ka sowarghâ, entar ka akhèrat, ketika lèbât è mahsyar, bi' ana'na èambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana'na kakè ta' ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'na ta' èghibâ maso'. Sahabat atanya, "Am hadza khassun ya Rasulullah?" Nèka, ponapa khusus untuk panèka, ya Rasul? Kanjeng Nabi adhâbu, "La, bal likullikum, bânnè untuk rèya, makè la kakè kabbhi padâ sè andi' ana' kènè' matè, maka kakè budiyân bhâkal èpamaso' sowarghâ èpapolong bân ana'na. Sè andi' na'-kana' kènè' matè, pasabbhâr, pasadar, sampèyan kèng èpasalametta. Sè andi' ana', ana'na ta' matè, dinah jhâ' cekkel." Yâ enjâ' kèdhing berta hadis rè, pas ngen-kangen tang ana' tello' ghu matè sakalè kok. Enga'. Mon è Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ. Dhâddhi bânnè soghina sè barokah. Mon soghina dhâddhi lan-jhâlân semma' ka Allah, berarti nèka barokah, hadirin. Mon karo soghi, bhunten, hadirin, bhunten. Dhâddhi barokah nèka jhân saè. Mangkana alumni sè ollè barokana ghuru sè ka'dimma, ta' ètegghu dhunnyana, ta' ètegghu jabatanna, ta' ètegghu status sosial paraddhu ta' paraddhu è masarakat. Tegghu hubunganna kalabân Allah. Mon sajân semma', mon sajân bhâghus, mon sajân saè tèngka lakona, berarti ka'dinto ollè barokah, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Sehingga kalabân ngakholi masaè mangkèn, kèyaè sè la jelas dhâddhi ahli sowarghâ nèka lho, ma' iyâ holen. Kèng èkaparlo, "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Sè partama èkaparlo bi' kaulâ ajunan, mandhâr kaulâ bân ajunan ollè ghilina barokah. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', apa-napa mè' iyâ holen? Ma'lè kaulâ bân ajunan èako santrèna. Mon karo ngako santrè makè ghulâ tokang, bâ' èakowa nèka sè malarat. Bhidhâ ngako bân èako nèka ta' padâ, Ka'. Mon karo ngako, ghulâ santrèna Kèyaè Lianto, sapa sè ta' tao jhâ' rèngan jhilâ nèka ta' tolang? Bâ' èakowa santrè bi' Kèyaè Lianto, ka'dinto sè parlo bâdâ sambhungan ca'èpon ghellâ'. Mon orèng kan tor kadhâng, engko' jiyâ dhi bhuju' anu, lèma toron ko'. Dhi salajâna engko' nem toron. Mon karo ngako katoronna bhuju', sapa sè ta' tao? Bâ' bi' bhuju' èakowa katoronanna, kan anèka sè malarat, hadirin. Jelas? Sapora, mungkin dâ-padâ maèn bong-sombongan ko-akowan, ghulâ setiap pangajiân selalu madâpa'. Mon dâ-padâ abahas katoronan bhuju', è Rampènang nèka ta' kèra bâdâ orèng sè lebbi semma' bân katoronan bhuju' ètèmbhâng sè neggu' mik nèka, Ka'. È Kalèla nèka bâdâ sèttong bhuju' nyamana Kè Haji Muzakki. Terkenal kalabân sebutan Bhuju' Takolong. Bhuju' Takolong nèka andi' ana' 37, hadirin. Sèttong pottrana bâdâ è dâjâna compo' nyamana Bhuju' Sohè. Ghulâ dhi Bhuju' Sohè nèka nèng Dutoron, Ka'. Dutoron. Bâdâ kanto dhi bhuju' sè nèng Dutoron. Ghulâ nèka asli Dutoron dhi Bhuju' Sohè nèka. Toron sakalèyan ka sabâ, toron polè pas ka roma ghulâ sanèka. Dhu maèla ghellâ' lo' parcajâ sampèyan. Torè entarè ka compo' mon ta' parcajâ. Dhu toron ghulâ. Ayo, mungkin dâ-bâdâ bahasan toronan, dâ. Mon karo ngako santrèna kèyaè, sapa sè lo' tao? Bâ' iyâ kowa santrè bi' Kè Lianto nèka sè kodhu bâdâ acara kadhi mangkèn nèka, hadirin. Biaya rajâ, sampèyan lesso, sampèyan usaha. Mangkana budiyân lèsan nèka ta' èangghuy, Ka'. Lèsan nèka ta' èangghuy budiyân. Anapa? Polana kaulâ bân sampèyan serrèng nakal. Mangkana ca'èpon Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari itu, digembok semua lisan-lisan manusia. Sapora, colo' nèka èkoncè kabbhi budiyân è akhèrat, Ka'. "Wa tukallimuna aydihim." Tanang sè ngabâlâ ka Allah. "Wa tashhadu arjuluhum." Soko-soko sè nyaksè'è. "Bima kanu yaksibun." Kalabân napa-napa sè èkalako è alam dhunnya. Ana mè' ta' atanya ka colo'. Mon pas sampè' colo' nèka ta' èkoncè, makè malaèkat èpakala bi' rèng rampènang rèya, Ka'. Èdhâr-ghâlâdhâr. Ongghuwân. Èkoncè nèka. Jhâ' mangkèn bâ kaulâ bân sampèyan mon, abu, ètelpon. Bâdâ dimma, Lè'? Anu, engko' èajhâk kalèbunna ka Sorbhâjâ. Aslina nyèr-sèr bhâko. Ghâmpang mon karo ngako nèka. Sapa sè ta' tao? Bâ' iyâ kowa nèka, hadirin. La, mon la èako santrè bi' Kèyaè Lianto nèka, hadirin. Mon èako santrè, jhâ' kobâtèr, sampèyan sè rajâ dhusa, sampèyan sè ahli ma'siyat, sampèyan kodhuna maso' naraka. Kèng mon èako santrè bi' Kèyaè Lianto ka'dinto, sampèyan ta' kèra nyeddhing ka naraka, pagghun maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èarep. Ca'èpon sèra nèka, hadirin. È akhèrat nèka sè bisa aberri' syafaat nèka lèma' budiyân. Bânnè coma Kanjeng Nabi. Bâdâ lèma' sè bisa ngangkès orèng dâri naraka èghibâ ka sowarghâ nèka. Bâdâ lèma'. Sè partama, Nabi Muhammad. Sè nomer duwâ', Al-Qur'an. Sè nomer tello', malaèkat. Karna bâdâ dhâbuna Allah, "Wa la yasyfa'una illa liman irtadha." Sè nomer empa', akadhi bânnya' è hadis ècarèta'aghi, bulân Ramadan. Sè nomer lèma', as-shalihun, orèng-orèng soleh. Nè, kadhi Kè Lianto nè. Nè, kabudiyân bisa nyafa'atin. Mangkana Kèyaè Lianto nè kabudiyân pan maso'a sowarghâ bi' malaèkat ètahan. Engkèn dhimèn, Kèyaè, jhâ' endher maso'. Kèngaè, pola bâdâ santrè sè èbhâkta. Pola bâdâ alumni sè èghibâ'â. Mè' pola bâdâ tatangghâna madrasah sè maso' naraka. Pola kasokan èbhâkta. Bu bânnya' malaèkat mon èghibâ kabbhi. "Hatta walau kanu adada tan nujum." Makè padâ bân bitongnga bintang è langngè' mon sampèyan kasokan. Bhâkta, Kèyaè, bhâkta, bhâkta. Abu, mon kèyaè sè ngèbâ, Ka', makè kaulâ bân sampèyan rajâ dhusa. Bi' malaèkat ta' kèra ro-aro, ta' kèra nyeddhing ka naraka. Jelas? Sampèyan melanggar, sampèyan melanggar, entar ka Sorbhâjâ ngèbâ narkoba dâri rampènang rè. Sala ngèbâ narkoba, sapèda nèblong, ta' ahèlèman ghi' ngèbâ todi', entar ka Sorbhâjâ. Bahaya napa ta' bahaya? Kèng mon sè ngawal Kapolsek Rampènang, Ka', bi' polisi Sampang ta' kèra èokom sampèyan. Kèng mon sè ngawal Kapolsek Rampènang, bi' polisi Baliga ta' kèra èambâ' sampèyan. Padahal sampèyan sapèda nèblong, ta' ahèlèman, ngèbâ narkoba, ghi' ngèbâ todi'. Kèng sè ngawal polisi, bu nadâ', bi' polisi Tanah Merah ta' kèra ètangkep sampèyan. Anapa? Polana sè ngèbâ orèng paraddhu ka attasan. Bânnè coma ghâbây SIM, Ka'. Makè maso' sowarghâ, kor andi' rèng dâlem ghâmpangan budiyân. Sèra rèng dâlemma sampèyan? Ghânèka. Mangkana pasemma' bâgi mangkèn nèka malè èbhâkta budiyân. Mon bâdâ sè ngawal, lolos. Mon bâdâ sè ngawal, adâ' ta' lolossa. Mangkana ghulâ serrèng acarèta setiap pangajiân. Ghulâ toman pangajiân ka Pellenga'an nè. Pellenga'an dâjâ ghulâ. Oh, kanto ghi' Pellenga'an. È tèmorra nè. Anapa ghi' lagghu sanè ghulâ pas macet mobil è pasar Pellenga'an, ta' bisa maso' ghulâ. Ghulâ nelpon ka panitia, "Panitia, konè' bân sapèda nèka mobil ghulâ macet." "Abu, ta' saè, Kèyaè, mon konè' bân sapèda, dhigghâl èkonè'na bân mobil marèna. Macet panitia, ta' bisa mobil ghulâ cekka' nèka." "Èkawala, Kèyaè, mon èkawal adâ' ta' lolos, sapa ghun lolos?" Èkowa, Ka'. Èkonè'è, alhamdulillah, bân mobil ghulâ lolos ongghu, Ka'. Mè' ta' lolos jhâ' rèngan ghulâ èkonè'è bân ambulan. Mè' panitia èkolia bân ambulan kaulâ hadirin. Kaulâ pas èsabâ' ka dâlem ambulan jiyâ. Reno, reno, adâ' dâpa' ka pasar. Bâri' lèbât, bâri' lèbât, bâri' lèbât. Nyèmpang kabbhi orèng. Jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè è dâlem almarhum rèya. Kaulâ sossa bi' dhibi' dâlem, tako' binè bâdâ sè aghântè, Ka'. Ya Allah, jhâ' ghellâ' dhâggi' kabin tako' aghellâ'. Ghenna' duwâ' sè è roma dhâggi'. Ya Allah, napa sè ta' èbâca bi' ghulâ è dâlem mobil? Jhâ' karo duwâ'na Petra sè ta' èbâca bi' ghulâ. Kèng mon laènna ampo ghemma èbâca kabbhi tako' matè. Ghulâ du'a, "Allahumma odi', ya Allah, Allahumma odi'." Alhamdulillah, hadirin. Salamet. Sampè' marè pangajiân ngallè karè narèng sampè' pangajiân sèng malem molè dâpa' ka roma. Alhamdulillah, dâpa' ka roma odi' ongghu. Apa kakè, yu? Ya orèng dhâddhi sacaramah nyangghu jhârângkong bi' kakè rèya. Ya Allah, ghulâ mèkkèr, oh, rèya sè ènyamaè syafaat. Sè ènyamaè partolongan ghi' nga' nèka, nèka conto ghâmbhârrâ è dhunnya sè palèng dhâmmang, hadirin, nèka syafaat nyamana. Sapa Kholil Yasin, Ka'? Jhâ' la karo Kholil Yasin. Jhâ' bânnè ana' kèyaè ghulâ. Ana' rèng tanè ghulâ, Ka'. Ana' rèng tanè asli. Kèng mon èkabâlâ sanèka, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana ghulâ sèkot Habib mowa dhâddhi. Ana' rèng tanè ghulâ. Kèng makè ana' rèng tanè, Ka', mon èbâddhâi ambulan. Bâri' lèbât. Mon karo ngandhâllaghi Kholil rè bi' orèng èlancet è kèpè'. Èntè', Kè, padâ aghâr, Kè. Èkowa, bâghellâ' sadhântè' rèya. Jhâ' la karo Kholil, kèng makè karo Kholil mon èbâddhâi ambulan, Ka'. Obo, bânnè Kholil la sè èjhelling, bâddhâna sè ngèbâ mangkèn, nè. Mangkana, mandhâr budiyân padâ'â bâdâ sè ngèbâ makè sampèyan. Amin. Mandhâr padâ'â bâdâ sè ngawal ajunan. Amin. Sampèyan sadhâjâ mandhâr padâ èghibâ ambulan. Boh, adâ' iyâ è budi rè, Ka'. Bâdâ rèng adu'aè bâdâ iyâ. Maksodda mandhâr padâ'â salamet, hadirin. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â bhâjrâ. Amin, Allahumma. Napa maksodda? Dina. Makè ghulâ bân sampèyan amal ghi' la karo sanèka, sodako jariyah ghi' ta' andi', èlmo ya ta' manfaat. Artèna ta' manfaat kowa ta' èamallaghi ka rèng laèn, ta' èbâlâ'aghi, coma cokop èangghuy dhibi' la ghâllu. Kèng mon ghulâ bân ajunan akatèng ka orèng sè andi' sodako jariyah, akatèng ka orèng sè èlmona manfaat, akatèng dâ' ka orèng sè salamet ahli sowarghâ, ghuru, liyanto, maka jhâ' kobâtèr, kaulâ bân ajunan bhâkal lolos, bhâkal padâ maso' sowarghâna Allah. Mangkana orèng soleh nèka budiyân bisa nyafa'atin. Kalabân duwâ' alasan, è dhunnya terro ollèya barokana. È dhunnya terro ollèya ghilina barokana, hadirin. Bân è akhèrat terro dhâddhiyâ orèng sè salamet. Maka alumni harus tetap diadakan dan dipertahankan, bân taon pagghun kodhu èyaholen ghuru kaulâ ajunan. Insyaallah sè duwâ' nèka aghili barokana. Insyaallah kalabân duwâ' nèka ghulâ bân ajunan salamet è akhèrat budiyân. Amin, Allahumma. Rèng Madhurâ nèka barokah, Ka'. Anapa? Èngghi Madhurâ nèka ka ghuru, pagghun sanèka ta' obâ, pagghunna sambhung. Terros, bâdâ orèng sèdhâ, rèng Madhurâ nèka asodako, èyaholen, èsadhâkaè. Pas mangkèn sabulân Molod amolodhân è Madhurâ ta' bu-ambu. Madhurâ nèka bi' Allah èpabarokah, hadirin. Amin, ko, Ka'. Ma' cengngeng èdu'aaghi dâ' remma dinna'. Amin, Allahumma. Bukè jhâ' molodhân, Ka', Madhurâ. Jhâ' coran-coran nongghu Madhurâ. Jhâ' ghulâ mangghi è TikTok nèka, jhâ' Madhurâ berkat nè bâdâ sè èberri' kasor tong-ngèdhângan. Bâdâ sè èberri'in ajâm odi' tong-ngèdhângan. Ghulâ mèkkèr, hadirin, mon atellor ontong dâ' remma mon atamanco' ajâm arè. Bâdâ berkat panè pèkol dâgâl abuwâ ghentang. È kamalarat, jhân soghi, Ka'. Rampènang nèka, hadirin, bân arè pangajiyân. È dimma rampènang toman prèi pangajiyân, jhâ' pangajiyân ètto'. Biayana polowan juta rampènang rè. Amolodhân polowan juta, ngaholè ghuru polowan juta. È kamalarat, jhân soghi, tèngghu rampènang, ghâjâ' roma jâ-rajâ rampènang. Padahal lakon ta' èpangghi, ta' karo kèn-mangkèn bhâko sè larang, jhâ' bâlâmbâ' bhâko budhu, hadirin. Tapè ghulâ bân sampèyan jhân soghi makè biaya nya'-bânnya', mon bânnè kèng marghâ aghili barokana ghuru, aghili barokana Nabbhi Muhammad, mon bânnè kèng teppa' ka sodako malin ghellâ', "Ma naqasa malun min sadaqa mal, ma naqasa malun min sadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Mon bânnè kèng teppa' ka nèka, napa polè Madhurâ? Jhâ' lakona nang-tennang. Sèyang ghi' lagghu berangkat lem-malem, marè sèng malemma neng-enneng ro' du-kardu presiden è karasan. Mèlè sapa, Ka', sè tello'? Tao, Cong. Ta' wet-ruwet ko', sapa abâ sè tello' jâ ghu'-lagghu', yâ, mon engko', Ka', yâ ta' mèlè cekcek, mèlè tekos, èko. Maksodda, Ka'? Yâ ta' noro' 50, noro' 100, yâ. Tapè nèka Bhângkalan. Mon è Rampènang jhâ' bânnya' kèyaè, mon tanya'aghi ta' kèra sanèka. Mèlè sapa, tè? Ko' rèng awam, na', noro'a ghuru. Pola ca'na ghuru mèra, ko' mèra. Iyâ, sè mèra jhâ' atosan. La ca'na ghuru biru. Hadirin. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kèng barokah, Ka', barokah. Abu kajâ' roma è Madhurâ, dhâng-padhâng biyâr nè. Napa lakona sampèyan, Ka', mè' tèghâ soghi nga' nèka nè? Tèngghu Sorbhâjâ, Ka', tèngghu Sorbhâjâ sè mangkat sabellum sobbhu molè samarèna Isya', jo. Romana 3 kalè 6, hadirin. 3 meter kalè 6 meter romana. Ta' andi' tanèyan langsung aghâng, è kanto kajâ' tanèyan bâr-lèbâr kabbhi rè. Mala nèka tanèyan bâriyâ adâ' romana rè. Ghâjâ' rèng Madhurâ. Bhender. Ghâjâ' rèng Madhurâ, tanèyan bâr-lèbâr, tiap sèttong roma andi' tong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr ghâllu. È Jhâbâ dimma bâdâ sè andi' langghâr? Kan ta' rèng Madhurâ, mè' pas saè ghâllu rèng Madhurâ, jâ. Barokah. Nèka sè èkaandi' rèng Madhurâ, Ka'. Ta' ruwet-ruwet. Teppanè corona salaèn ruwet, Madhurâ ta' ruwet. Salaèn ngangghuy masker, kabbhi Madhurâ. Ta' maskeran, tè. Oh, ta' mon sapè, conga burung so'an nèko. Iyâ, mbâ' è Suramadu ta' ollè ka Sorbhâjâ. Polisina sè ètilang. Bi' polisi, iyâ, mbâ'. "Mau ke mana, Pak?" "Surabaya." "Sudah swab?" "Sampèyan sudah swab, Pak?" Èko. Polisina sè ètanya'aghi. Iyâ, nyampit polisina. "Sudah." "Mana suratnya?" Èko. Polisi sè ètanya'aghi sorat, Ka'. "Iyâ, ca'na polisi, ada di rumah, Pak." "Iyâ, padâ ma' kita andi' cèccè è bengko." Pas bâdâ remma' arèng Rampènang rè mon dâ' iyâ. Èsettop bi' polisi jhâlânna, paghâr è perempang. Aduh, ta'. Pokok mon teppanè rèng Madhurâ nèka kaulâ. Kèng insyaallah budiyân salamet kabbhi rèng Madhurâ nè. Mandhâr sampè' ka akhèrat budiyân. Amin. Mandhâr bhâjjhrâ sampè' ka akhèrat budiyân. Amin. Mandhâr along-polong bân kèyaè sampè' ka akhèrat budiyân. Amin. Allahumma. Bân mandhâr ta' aobâ'â kabhâghusân nga' nèka nè, mandhâr ta' aobâ'â, hadirin. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Hah? Korang? Sajjhâm pagghun korang. Lha, bârâmpa jhâm kanto biyasana apidato? Bârâmpa? 2 jhâm. Akantha kadhibi' sanèka 2 jhâm ta' ambu sakalè. Adhu, ta' langkong mon sampè' 2 jhâm jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi, Bu, kèya. Kor bâdâ solar sampè' asar ta' kèra matè, jhâ' laghi dhingngaghi, dâjâ ta' man-toman sakalè dinna' rè. Bu, teppa' karè ngapa kakè jâ, yu? Iyâ, mon sè è bâbâ terros, terros nyangghu ta' lèca' sè è attas rèya. Lah, bânnè maksodda sè pidato rèya. Mon padâ kakè bi' ko' ya. Ngasorak jhâ' engkabi nengara. Ngèlo pè ko. Binèn sapa sè ngoca' jâ, Ka'? Ambo. Nyarè ghi' ghedhâng mosèng marèna jâ, Ka'. Maksodda sè acarama nèka, Bu, mawakan dâ' kadhibi'. Mungkin bâdâ bhâreng, mungkin patang sampit, mangkè sampè' asar, mayu. Engka dhibi' pas 2 jhâm èro jhâ' ambu sakalè, nyangghu ta' ngabu kèya. Hadirin, sanaos sambi aghâjâ', samoghâ sè èpadâpa' bisa aèkala' manfaat. Sebagai kesimpulan, bi' dân kaulâ èsimpullaghina. Sè duwâ' nèka jhâ' kaloppaè, Bu. Sè partama napa, Bu? Alhamdulillah, èlang la, iyâ. Ya, sè acarama ghi' ta' toron la èkaloppaè. Sè nomer duwâ', Bu. Sip. Teppa' jiyâ. Adâ' lè-ollèna pa-apa sakalè berarti, Bu, ghellâ'. Dhâddhi, empèyan molè dhâggi' mon tanya'aghi bi' lakèna, "Apa koca'na, Lè'?" "Wuh, lebur, Ka', èko." È dinna' arè pangajiân karo ollè lebur, ta' ollè pa-apa sakalè. Bu, kènga'è. Dhâddhi dâpa' ka roma kasello entar mon tanya'aghi, "Apa, Lè'?" "Duwâ'." "Apa'an, Lè'?" "Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' ko' ghellâ'." Anapa mè' parlo bâdâ alumni? Anapa mè' parlo bâdâ haul? Sè partama, è dhunnya kaulâ bân ajunan hadirin parlo ghilina barokah dâri ghuru. Napa sè èkoca' barokah? Ziyadatu khairin minallah. Sajân saè, sajân saè, sajân saè. Adu'aaghi ghuru. Bânnè berarti ghuru ka'dinto ta' salamet. Bhunten, dân kaulâ bhâkal nyaksè'è ka'dinto min ahlil jannah. Mè' pagghun iyâ ollè. Kaulâ bân ajunan sè ngamponga barokah ma'lè aghili dâ' kaulâ ajunan è dhunnya, è akhèrat ngamponga sowarghâna, karna bi' ghuru nèka kor èako santrè budiyân bhâkal èghibâ ka sowarghâna Allah. Kalabân duwâ' alasan ka'dinto kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi haul, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. akhiran. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.